Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Añí Doctor Wakaruddin, Director General of Arakan Rohingya Union, Amerikáttu hoóidde, añár Rohingya bái boináin bekkúnore. Añí onoráre aijja ekkán hotá hoitám sai, añára decór maze obosta ki óiye, aijja decór maze bút ógiyé goi. Te añáráre bút dito noó de, añára koumoré bút dito noó de. Hé babote onoráre hoitám sai. Onorá híanor babote dil mon cúro nogoijjó, himmot noháraiyó. Añáráre bút dito diléyo, añáráre zodi hók, right, human right zedún asé, añárar hók zedún asé nodilé, bana faltu bút uggúa loiyaré ar ki goijjúm? Bút zaiyum, zaiyóre de asé, tará manúic ókkoltú ódode tuli diyum. 2010 or maze añáráre bút dito dil, bút dito añára estemal goijjí de. Ó tarár USDP r manúic ók, dusra manúic ók, ze tará, zitarár hukumotor manúic ók, itarár tuli dibálla. Tar bade ki ói faijje? Añárar USDP ze asé ódode, zulum ibá goríbo de. Zulum gorát táibo de. Ebarot bút dito, bút di faittám ó, añára zulum ódode rakíle, híba bútor honó maáni nái. Híba faltu bút, añáráttu héinla bút nolage. Añáráttu lagedde añárar hók. Kiyór hók? Human right. Añárar de asé manúic aá zaa gorí faron, leháfora gorí faron, añárar mozahab, añárar mosóid modrasa kúla táke fán, añárar maincé biya cádi gorí fare fán, añárar zulum nogoré fán, hé sob jinis añáráttu lagedde. Hín lai bade basic right faile to añárar bútor dam asé. Toi hían de asé onorá monot raikkó, ehón ekkán bút dito noó de, fañs añçá bút hoódun hín dito noó de, to ki óiye? Añára kiyá nogorí? Añára koumottú huá gorí, añára kiyá nogorí? Añára ki goijjúm de, fight goijjúm de, añárar right olla. Toi ehón onorár hotá hían hoibálla bóli añí de asé, kintu Amerikáttu onorár message hían didde, ehón himmot gorí táko, dil mon cúro nogoijjó, iín de asé 50 bosóror mamala, itarár irada hóraf, itarár niyot hóraf, itará añáráre zulum aró goríbálla taráttu niyot asé. Toi añára hín fight gorí luwa foribó, international level or maze gorír, bainala koumot gorír, Amerikar hukumot loiyaré gorír, European Union loiyaré gorír. Hín beggún de asé, incállah, hín loiyaré kamiyabi saf forer. Itará saf, guñçai gar guñçai gorí tákileyó tará saf forer hukumotor. Toi e bút ibár babote ebba honó sinta nogoijjó. Añáráttu héttu aró zoruri jinis ókkol asé. Luwa, hukumotottú demand goríyore, luwa foribó de añáráttun tíyaiyore. Toi incállah, ehón onorá yián hoitám sai manúic nozaiyó goi. Ar barbar hoidde. Manúic nozaiyó goi, manúic táko héçe. Toi incállah añára kamiyab óiyum edde. Ein de asé time lagibó kiccú. Toi hotá dur asé, incállah añí ehón Washington or maze, kiccú ham soler héçe, añí rastattú diddiya, message ibá. Toi ehón incállah añí górot foóñsile aidda háiliya, onoráre ek din dui dinor bútore abar video message loiyaré, bála gorí aró de asé kiccú message diyum. Yar bútore onorá age zeén asó eén táko. Ze zar ham loite táko, híinor kiyar nogoríyore, híinor fatta nodiyó. Híinor dam nodiyó. Hítarar ham hítara gorók. Hítara nasait mone hoilé nasók. Mone hoilé zeén more gorók hukumot át moge. Añárar ham añára híin añárar diyan udda nodiyóre, añárar dil mon cúno nogoríyore, himmot goríyore táibálla dur hoidde. Incállah. Onorálla acá gorí dua goijjó, bála hóbor samne di fari fán. Onoráttu añíyo incállah, incállah, dua gorír, bála hóbor samne aibó. Ekka time lagibó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.